ibivugwa mu Burundi birateye isoni. Umuntu baragenda bakemeza urubanza rukaja mu ngiro rugacibwa, bemeza ko umuntu tuvuge wewe ufise itongo, hanyuma hakaza data wanje ungira ngo utanze igiturire, atanze igiturire, akagenda akamanyura muri iryo tongo ryawe hagati na hagati, akahamanyura igipande, ushaka akagurisha atari wenyeneho, wewe uhafitiye ivyemezo, ufise titire yawe, ufise kadastre yawe, ufise ibintu byose byangombwa ko aho hantu ari wawe. Uwo muntu hanyuma uwo yagurishijeko, uwo yagurishijeko akaja kuburanya wewe nyene itongo, kandi mutigeze mugura ico kimanyu, kandi sentare ikabyirengagiza, ikabona ko aho hantu hafise ibyangombwa. Mugabo uwo muntu yaje kugura n'ubundi muntu atari nyeneho. Nimumbarire namwe ubwo rubanza ingene umuntu nyeneho aja kuburana n'uwaguze mu itongo ryiwe, atari we baguze, atari we yamugurishijeko, yagurishijwe n'ikindi caduka kivuye ahandi kitari nyene itongo. Mwebwe ubwo rubanza mworuca gute? Muri sentare z'i Burundi zirabyirengagiza, zifise ibyo byose byangombwa, bakabiraba bakabigwiza n'ubusa. Jewe rero njambitamwo kutaburana, uwo muntu akaburana na nyene n'uwo baguze. Jewe nituburana kuko ntacyo namuguriye, ntacyo twigeze tuvugana mu kuhagura. Yaguze iwanje agura n'umuntu atari nyeneho, none jewe wumva urwo rubanza runza ko gute? Ubwo n'urubanza rwanje numvise ngo unyeneye uwo musuma yaguze ahatari iwabo. Numvise ngo hagarariwe n'umupatiri. Navuze ndi akari mu mbene niko kari mu ntama. Ubu n'abapatiri basigaye bagenda guhagarikira ubusuma. Numvise byaheje birantwenza. Jewe ari jewe ndi mu kibanza c'abacamanza, imbere y'ubwo ubwo rubanza ndarushira mu ntaye y'icese, nobanza agahamagara uwo yahaguze, akazana uwo bahaguze, akazana n'ibyemezo by'uko aho hantu ari iwe. Ni gutyo noba ndaruciye. Mugabo kubahuka guhamagara umuntu ngo naka yaguze mu itongo ryawe, nawe yaguze yaribye kuko yaguze ibyibwe, none yaribye. Sinumva rero ingene bubahuka bagashyira mu ntaye y'icese, bagahamagara umuntu atari we yaguze n'uwo muntu, ngo naze ngo none ngo aho hantu ngo nibaburane. Wewe wumva baburana iki? Nabarigeze no kumpamagara aho nyene kwitongo, jewe nari yicariye baravuga, je nta n'ijambo nabishuye kuko sinumva icyo no kwishura. Sindiko jewe ntitwaguze, kandi iryo tongo ntigi wanje, nahamagara uwo bariguze, hanyuma rero asigura ingene yagurishije aho hantu. Nico jewe mvuga. Ibyo n'ibintu byumvikana. Sino amasentare rero ashigikira ubusuma, niko jewe noheza ngabivuga. Nitwa Nihankuye Angela, ndi Murundi, mu ntara ya Karusi.
nkagomba gusabe iyo wese ugiye kumviriza iyi audio Imana iguhezagire intege amatwi ushikirize ikintu canje ku mutima jewe naragaye iryinyo kandurekamo izi ndwara ubona kuri iyo foto nyene ukubibona nyene bagandara gusaba wewe ugihuza iyi audio baganda gusaba ubufasha udufashe udukoze kuko tumaze gukoresha uburyo bwinshi rero tumaze gukora imyaka ibiri yose kwivuza tudakira nagusaba rero nawe ubufasha umfashe kandi ngaye igihe kirekire bigena bwa mikoro nari mfise byose byaraheze mfise abana cumi kandi biga amashuri amwe yisumbuye kandi mato mato muntu umviriza iyi audio yanje ugerageze kwiringikira n'abandi wikwiragize n'abandi bayumve kugira ngo Imana igire icyo yakoresheje ndonke ubufasha udukoze Imana izokugirira neza kandi si ubufasha gusa bw'amahera ndasaba amasengesho kugira ngo nanjye Imana inkorere igitangaza nkire nk'abandi amasengesho hamwe no gufasha udukoze Imana izoguhezagirira ikintu cyose naraguha ariko Imana izoguhezagira izokugirira neza ndangije ndagushimira bantu mwese mwumvise iyi audio y'uyu mugwayi jewe ndi umufasha wiwe kubera iyo ariko aravuga ibintu ntibyumvikana kubera ibibazo afise mu kanwa kandi burya n'amenyo y'iki gice cyose agwaye yarahetse rero nta menyo agifise yariko arasaba ubufasha rero kugira ngo uwogira imbabazi azimurabisheko kuko namugwajije imyaka ibiri igira ihwane ndamugwajije mu bitaro vyarase kubera basanze ari kanseri baca baturungika muhira kubw'ibi bikomereraho murabona ko ari ibibazo nyene ari muhira ubu jewe nije nkora ibintu byo guhigahiga imiti yo kumukandisha n'ibinini byo kumira nguma ku mafarumasi ndondera rero yariko arasaba ubufasha ko uwo kumva
imbabazi zo gufasha kugira ngo agire icyo yomufasha. Ikindi dufise abana biga, yabivuze nubwo bitumvikana, dufise abana biga naho bumva ko ari ibibazo nyene, jewe ntacyo nkikora mu rugo, nta kintu kiriko kirinjira mu rugo, nico gituma ariko arataka atabaza. Rero nimugire ico mwokora, kandi igikuru ariko arabasaba amasengesho kugira ngo mwerere amasengesho, ko amasengesho nayo ni meza, afise ububasha, kandi twagiye twumva benshi bagiye bagira ku bw'amasengesho. Rero mu byo mumuterere n'amasengesho menshi, hanyuma abumvise iyo audio mwese mwaba bo mu magurupe, tubasaba ko mwoziturungikira ku yandi magurupe menshi kugira ngo yumve ugutakamba k'uyu muntu. By'ukuri arabangamiwe, kandi namwe n'ibyo mwibonera, arabangamiwe kandi ararushe. By'ukuri uwo mutabara n'uwo mushikako, muzobihembwa n'Imana yo mu ijuru, niyo izobahemba naho muba muriko murabikorera uwo mutabona canke uwo mutazi. Yego rero uwogira ico yokwiyumvira ku ruhande rw'uyu, inomero ziwe za telefone ni 67 58 66 19. Yego hanyuma nibyo yariko aravuga, nubwo bitari byumvikana, narishimye kubisubiramo kugira ngo mubyumve. Murakoze cyane ababyumvise n'abiteguye babirungikira abandi bagenzi babo, murakoze. Yego uyu n'umugwayi wo mu Burundi, muri province Karusi, komine Buhiga, yitwa Mbonihankuye Angelo. Aravuga ko izi nimero za telefone yazisabiwe kuko yaragwaye, yazisabiwe na mwene wabo Ndikumana Severe, niwe yayimusabiye. Rero hamwe mwobona iryo zina ntimuzotangare, ni Severe yayandikishije, mugabo ijambo Mbonihankuye Angelo. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.